Inilah yang disebut dengan kalimat, dua kalimat syahadat. Aga tujuanna ero dua kalimat syahadat? Meloki mappesabbi. Iya. Tujuannya ucapan dua kalimat syahadat, kita ingin bersyahadat. Ayo sa syahadat, Ibu. Syahadat kisa. Karena syahadat seni itu hanya ucapan dua kalimat syahadat. Iya, sengnge syahadat itu apa sabbi? Isabbiwi Puang Allah Ta'ala. Sekarang pertanyaannya, tega jolo, ya, yengngerangi atau siruntuki? Dengngerangi jolo nappa siruntu atau siruntuki jolo nappa dengngerang? Dengngerang jolo nappa siruntu. De nengka tita te kota, tapi usuruki mengngerangi, pekko caratu mengngerangi. Iya. Jadi ko makkeda, apa ko massikkiri, kacara sikkiri. Allah, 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 Allah. Tennia sikkiri, senna sikkiri marengngerang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب البرهان. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bapak Ibu hadirin hadirat, jamaah takziah yang insya Allah semoga senantiasa dicintai, diberkahi, dimuliakan, dan bahkan dirindukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita senantiasa memperbanyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena walaupun kita dalam keadaan suasana berduka, namun di sisi lain Allah masih berkenan meminjamkan umur kepada kita semua, begitu pula kekuatan dan kesempatan, sehingga natopada siangka sujurufa siwollong-pollong siraga-raga ri lalenna yonrongnge akkatta melo runtu'i riona Puang Allah Ta'ala melalui ahadireketta ri lalenna acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita, Ibu Haja Asia binti Haji Fannu. Mamuarei ahadireketta pamayu, insya Allah engkai mancaji paddagaraga ri sesena keluargana almarhumah, na topada engka melo doang, mamuare insya Allah sininna keluarga iya engka nasalai engka riwereng asabbaratu pole ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimunri de'na pakipatterui bicaraiwe, kuelloi pole ri olo lebbiretta maneng. Bara makkulle engkaki cinnongengngi atitta, Kiringengngi surah Al-Fatihah ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Lao ri to duae pajajiatta, enrengnge lao ri sininna to panritaewe, lao ri sininna guru-gurutta iya engka pura didikki nennia pagguruki. Makkotoparo lao ri sininna walli-wallie dimanapun mereka berada, baik yang masih hidup maupun yang sudah mendahului kita. Terutama kepada almarhumah Ibu Haji Asia binti Haji Fannu, riniakengngi surah Al-Fatihah yang kiri-kiri matu, insyaallah, mamuare engkai ripatatteppang appalanna lao ri alena almarhumah. Na nassabari riaddampengengngi dosa-dosana narekko engka pale, tapi mudah-mudahan de to gaga. Kami sangat paham beliau ini, ya, ise masiji. Saya biasa kalau lewat sini, hampir setiap waktu-waktu sholat itu pasti ketemu beliau di pinggir jalan. Itu menuju ke masjid. Namamuare toi nassabari surah Al-Fatihah kiri-kiringngi matti, insyaallah. Engka toi mancaji pallomo-lomo ri lalenna kuburu'na. Naturu pammasena Puang Allah Ta'ala. على هذه النية وعلى كل نية صالحة إلى حضرة المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذرياته وإلى روح حاجة آسيا بنت حاج فنو شيء لله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. Terima kasih Bapak Ibu sekalian atas bacaan surah Al-Fatihahnya. Semoga insyaallah kena pabaraka Allah Ta'ala. Teman-teman lebihku, saudara lebihku yang kehadir. Mendengar tadi apa yang telah dibacakan oleh anak kita dalam salah satu surah di dalam Al-Quran, terdapat dalam surah Al-Mulk ayat 2, yang juga saya jadikan sebagai mukaddimah dalam pembicaraan kita pada malam hari ini. Ketika Allah berfirman, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور." Puang iya engkae pancajiwi al-mauta wal hayata nennia atuo-tuongengnge. Jadi, lalenna iya ayat ini, Puang Allah Ta'ala napaddiole werekkada al-mauta dibanding daripada al-hayata. Napaddiole Puang Allah Ta'ala werekkada amatengengnge dibanding daripada atuo-tuongengnge. Aga passabareng tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang kehadir. Alasan yang pertama, nasaba memang iya idi rupa tauwe, rimunri de'na patuo ri lino, pura memekki mate riolo. Aga dalelena? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Pekkogi carana batemu melo massakkarengngi Puang Allah Ta'ala, padahal pura ko ripamate lebbi riolo. Ya. Fa ahyakum, nappa ko ripatuo. Tsumma yumitukum, nainappa ko ripamate. Tsumma yuhyikum, nainappa si ko ripatuo pemeng. Ini Bapak Ibu. Jadi susunanna itu mateki diolo, kemudian rimunri purata mate, nappa siki ripatuo. Ya, atuo-tuongengnge ri lino. Setelah itu, ripatuo si, ripamate siki pemeng. Pada-padanna alena almarhum itu sudah kematian kedua. Tapi setelah itu ada tsumma yuhyikum, nainappa ko ripatuo pemeng. Makanya itu engka mala tareka itu lalenna sempajangnge, magi passabareng lalenna tasseddi suju, tabe kedua, tasseddi rakang, tabe kedua ki suju. Sebetulnya koro aggurutto tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Ri wettu sujudta ri pammulangnge, ya, ri tasseddi raka. Iya. Itu merupakan pelajaran bagi kita. Makkedai pammulanna tu pole ko kita nae mateki. Iya, sujudki. Minha khalaqnakum. Iya, pole ko tanae ripancaji. Wa fiha nu'idukum. Tapi setelah kita sujud pertama kali, bangkit dari sujud itu, nappa siki tudang, ri munri purata sujud. De tu to tudang. Cinampe miki bawang. Itu menandakan bahwa atuo-tuongengnge ri lino de namaitta, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Maka dunia ini, ya, seakar kata dengan adna atau dana. Itu dalam surah An-Najm ada di situ kata adna, lebih dekat. Bettuanna ada iri noe macawe. Macawe aga macawe ri amatengengnge. Ini tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Kemudian setelah itu kita sujud yang kedua, itu menandakan bahwa kita kembali ke tanah. Mateni yang kedua kalinya. Setelah sujud ki kedua, tokkoki pole ri sujudta, kira-kira engka mupa ga sujud, Ibu? De'na gaga to? Itu artinya de'na gaga amatengeng setelah ripatuoki wekkaduana. Sudah tidak ada lagi kematian. Makanya itu, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Sitengeng-tengenna iya almarhumah secara kasat mata mate, tapi hakikatnya nappai napammula atuo-tuongeng mannennungenna. Nah, itu Bapak Ibu yang dimuliakan. Di saat kita melihat almarhumah ini telah meninggal, sesungguhnya beliau baru mengawali kehidupannya yang abadi. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Iya. Kemudian selanjutnya, maga toi Puang Allah Ta'ala napaddole werekkada atuo-tuongengnge di amatengengnge dibanding atuo-tuongengnge. Sebetulnya kuewe ceddi toi agguru papparengerang lao ri idi tomatoa malebbiku. Iya. Magai, magi napaddiolo Puang Allah Ta'ala werekkada amatengengnge. Nasaba idi rupa tauwe simata lo memettokki diparengerangi diasengnge amatengeng. Simata melo tokki diparengerangi diasengnge amatengeng. Kenapa, Bapak Ibu? Karena majarang to simata mengerangi asengnge amatengeng. Iyami simata dengereng itu tungeng. Makanya itu jarang kita, bahkan mungkin de nengka to mengkalinga makkeda bagaimana caranya bisa mati sukses. Yang biasa pakkutana, bagaimana caranya bisa hidup sukses? Iya kan, Bapak Ibu sekalian? Purani to mengkalinga makkutana makkeda, "Pekkogi carana na to mate sukses?" De, Pak, di? Iya, pale mate sedengke, bagaimana caranya bisa hidup sukses? Makanya, mengapa Allah mendahulukan, ya, kata al-maut di dalam ayat ini? Sesungguhnya itu adalah peringatan bagi kita bahwa idi iye toto simata lo mettoki diparengerangi diasengnge amatengeng. Nah. Nasaba iya amatengengnge tomatoa malebbiku, de nawedding dicapa-capa. Magai, nasaba naseng to riolota, tennia tu to macoa mate, tennia tu to malasa mate. Ah, ingat, saya ulangi, tennia tu to macoa mate, tennia tu to malasa mate. Itega pale to mate, to purai tuo. Iya. Apa buktinya? Mega mua makkokkoe engka mufi lele lola-lola latona deni gappona. Saya ingat sekitar beberapa hari, ya, itu mungkin sekitar pertengahan Ramadan. Ada sekelompok anak muda kembali dari salah satu acara di Sengkang. Itu umurnya tidak ada yang sampai 21, 20 tahun. Semuanya belasan tahun. Salah satunya tetangga saya, itu di samping rumah. Anak SMA. Beliau salah engka pitu mate, Bu. Iya. Kemana mufi nenena latona. Bahkan engka seddi, Loi lokka iya nalapong anak-anak, tapi de caddi nenenna sekolah ko, de mulisu. De mulokka. Tuli kacece memang tu gare nenenna ro. Jemme mulokka, Pak, mulokka ko de mulisu. Tappa makkeda mana jenne mulokka na apa macene ne menecak. Dengan sepi ko pale nakane tu sibuaku jolo. Tajeng e. Iga na lo pedangi, makkeda bapakni apa lokko pedangi. Kedani tabe jana jaji lokka nasero. Anakku, Pak, deccangi di nene. Coba Bapak Ibu sekalian. Rata-rata ero mate kemana mupi nenena. Iya. Yang kedua, tennia to to malasa mate. Sebab benengnge sininna to malasa mate, de nagata lisu rumah sakit. Ini Bapak Ibu sekalian. Bahkan ada dua kasus. Kenalan saya sendiri. Salah satunya, natungka kasi lakkaina di rumah sakit, mallu lisu mannasu, sebab lakkaina de nelo manre-nanre rumah sakit. Aleni ko lo, ko elene lisu ni mannasu. Pas tangassoi melo lokka maddokorengngi lakkainna. Purana napakasingi doko-dokona, mapeddi bappona cedde tappa. Laboi, engkiro lakkainna di rumah sakit, malasa. Alena de namalasa. Ada juga satu kasus itu teman di Pompenua, ada hubungan keluarga juga. Tellungessoni kasi sahaba'na ro malasa di rumah sakit. Tiba-tiba, kalau kecil lagi, Pak, saya ngesoni malasa de, kalau kecil lagi. Purana nadoko-doko iyaro do bingkisanna ro bekalna lo kena cedde sibuan. Iyaro mapeddi-peddi bappona cedde mate mani. Makanya itu Bapak Ibu sekalian, engka dua mesti harus siapki. Aga iyaro? Yang pertama, siapki amatengeng. Yang kedua, siap toki mate. Itu. Siapki amatengeng, siap toki mate. Siapki amatengeng pada-padana idi makkukku nakennani, tujuni amatengeng. Iya. Yang kedua, siap toki mate. Iya. Bettuanna ada siapki mate, Bapak Ibu sekalian. Ipassadia aleta melo mate. Suatu saat ketika Nabi didatangi oleh seorang sahabat, apa kata beliau, kata sang sahabat, "Ya Rasulullah, mata sa'ah? Kapan datang waktunya?" Masa sa'ah itu ada yang menafsirkan hari kiamat, tapi ya Rasul kiamat kan dua rupa. Kiamatul kubra, hancur linoewe, ya, mate maneng sininna anu tua. Itu kiamat kubra. Tapi kiamat kecil itu sesungguhnya adalah kematian. Maka Nabi mengatakan, bukan itu yang semestinya harus ditanyakan. Iya engkaewe maddiri akkutana makkeda, kira-kira agaro upassadia untuk moloi riasengnge amatengeng. Itu Bapak Ibu sekalian. Nasaba ukuran kesuksesan seseorang, ya, tanda-tandanya bahwa dia akan bahagia di hari kemudian, sesungguhnya ada pada ketika dia menghadapi yang namanya kematian. Terutama wettu madanna tomatoa malebbiku engka hadir. Iya. Makanya itu, ketika orang tua kita bertanya, saya masih ingat itu, dan bahkan para ulama juga kita sering bertanya seperti itu. Aga pakkutanana? Nah, agaro kira-kira passabareng iyaro nanae narekko jajiwi, ibangi dacculinna, sementara narekko meloi tauwe mate, dibicik tu dacculinna. Iya. Jajiwi, dibangi dacculinna. Meloi mate, dibicik tu dacculinna. Nah, itu Bapak Ibu sekalian. Kira-kira aga passabareng, Ibu? Hah? Makkedaki, Pak, mappakkoro nasuroangi tomatoae, kacue-cue miki tu senna. Iya. Atau makkedaki, Pak, makkeda ustaz sih. Semestinya harus ada alasannya. Iya. Magi passabareng nanae narekko jaji dibicike, dibangi dacculinna. Iya. Pakka dacculi ataunna dibangi, dacculi abeona dikamaki. Sebetulnya pada saat tomatoanna ero bangi dacculinna, engka paseng makkoro makkeda, "Eh, anak, engkana tu melo tuoe we ri lino. Silampe-lampena umuru'mu, pasti silampemi bawang saddanna pabbangnge. Iya. Bukankah kata ulama kita, hidup ini hanya dua kali. Wekka dua, wekka dua ngessuki bawang tu. Jaji silampe-lampena tu umuru'ta e makkokkoe, nappaki tu siesso to, Ibu, Pak. Iya. Hari pertama itu adalah hari menanam. Wettu attanengengngi makkokkoe. Pada saat nanti, ya, setelah kita meninggal, itu baru, ya, kita mulai hari kedua. Hari apa? Hari panen. Wettu engngalanni. Makkokkoe esso attanengengngi. Iyako purani matu mate, nappaki tu muttama ri esso maduana, wettu engngalangngi, mengngalani koro. Iya. Jaji agi-agi taneng-tanetta ri wettutta to makkoto mitu de ngala matu. Iya. Iyako ase badi taneng, ase tommi tu diduppa. Sikessi-kessinna narekko mattaneng aseki di galungnge, attaneng-taneng kajompi tokki di tauwe. Supaya narekko pole aseta, pole ti kajompie. Attaneng-taneng kaju tokki di tauwe. Ko perlu attaneng barelle tokki. Koninya fungsinna sunna-sunna'na pakkasiangnge. Ya. Sunna-sunna'na pakkasiangnge. Ini teman-teman lebihku. Makanya jangan diperdebatkan kunut di subuh itu. Sebab iyaro kunut di subuh sunna mi hukumna. Bettuanna ada benengnge mattaneng aseki, mattaneng kajompi tokki di tauwe. Ya. Itu teman-teman lebihku. Supaya mega-ega tu diduppa. Saya kembali, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi, yang kedua, engka pappaseng pole ri tomatoa yang kebbangi anakna. Makkeda, "E anak, engkako tu melo tuoe ri lino, mamuare'i nassabari appesabbimmu lao ri welekkada Allahu Akbar." Apa itu Allahu Akbar? Allah Ta'ala maraja. Allahu Akbar ini kalau kita kaji hakikatnya, Bapak Ibu sekalian, sesungguhnya dia adalah syahadat yang paling besar. Dan bahkan itu adalah tasbih yang paling besar, Bapak Ibu. Hakikat daripada tasbih. Nah, ini Bapak Ibu. Mamuare nassabari werekkada Allahu Akbar. Nassabari ko engka tuo ri lino na nacappuriwi atuo-tuongemmu nasibawai kalima la ilaha illallah. Iyanatu passabareng naribici dacculinna tai narekko madangi werekkada la ilaha illallah. Itu Bapak Ibu sekalian. Makanya engka tafsirnya makkeda magi ro, pekkogi carana dulle paddupai supaya malemma'i ripuada werekkada la ilaha illallah ri wettu naccappuritta atuo-tuongeng. Itu mesti ha ipaddupai pi werekkada iya engke maddiolo kalimat la ilaha illallah. Aga yaro? Hayya lal falah. Hanya orang-orang yang meraih kemenangan yang mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Siapa orang-orang yang, apa namanya, meraih kemenangan itu, mendapat kemenangan itu? Ternyata setelah kita telusuri, Bapak Ibu, iyaro werekkada al-falah, al-falah, kemenangan, seakar kata sibawa werekkada al-falah. Iyaro al-falah bahasa Arab, paggalung. Jadi hati-hati ki iyaro biasa badi masih jadi. Iya. Jakkama goraki di mesti makkeda hayya alal falah. Jolli mana tu pakkampong lo maggalung di masjid. Lo mana ni maggalung. Bapak Ibu dimuliakan Allah. Sebetulnya kalau kita melihat dari akar kata antara al-falah dengan al-falah itu mengandung kata kerja keras. Akkaresoki, koloki runtu. Iya, mesti harus melasifi makkareso. Aga karesota amala, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Iya. Amala. Hayya 'alal falah. Ya, baik. Makanya ko toni biasa monroe, ya, perlu mattareka tauwe. Iya. Aga gunana ero tarekae? Gunana itu tarekae supaya ripabbiasa aleta baca werekkada la ilaha illallah. Kan tellumi intinna tarekae. Pertama istighfar, yang kedua la ilaha illallah, yang ketiga salawat. Iyaro bawang tellu. Iya. Istighfar. Kemudian la ilaha illallah, yang ketiga salawat. Tidak pernah keluar dari ini. Meskipun naskahnya berbeda-beda dan jumlahnya beda, tapi intinya Bapak Ibu, pekkogi carata pabbiasa puada kalimat la ilaha illallah. Makkeda Nabitta, "Yamutul mar'u ala ma ya'ishu alaih." Mate sedde tau agi-agi napabbiasa ri wettunna tuo, agi-agi napabbiasa ri wettunna malessi. Jiko dipabbiasa macai, macai to miki. Iya. Cedde-cedde majjameru si, cedde-cedde mattamusu si, cedde-cedde mentu si, cedde-cedde sedde si. Magatti ladde lo dirasa ranaka. Iya, Bapak Ibu. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala iyaro atakku, tegi-tegi monro ri lino, pekkogi keadaanna di lino, makkoto tu keadaanna di akhirat. Iya ko simata masussa di lino, makkoto tu matu di akhirat. Cedde-cedde sentusi, cedde-cedde meddesi, cedde-cedde. Jadi matanratu itu urane. Maromo dicairi di benena, na de nengka nabali cai calon-calon suruga ya tu. Sebaliknya, matanratu tu makkunraie. Iya ko simata dijoro di lakkaina. Bapak gello masa dimengkalinga, pappada lonna lo mai rama tambah-tambahin. Calon-calon suruga itu, Bu. Tapi na dipodang ada ceddi na palisu seppulo ai tajenni. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya itu panritata, khususnya di kalangan sufi itu, ya kalau aku rasakan di suruga, Pak, di suruga memang melemu di lino. Iya. Sebab masa depan itu belum tentu menjadi milik kita. Iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Iya, persoalan iyaro lota macekai di mata napolei. Iya, karena to lainnya napolei di mata wakil lo kita. Makanya itu kalau kita kaji, Pak, hakikat surah Al-Fatihah, magi na disaliweng titikna ba, sementara ditutui huruf nun na dilaleng titikna. Luar biasa itu, Bapak Ibu. Iya, ko dulu ni pahangi hakikatna surah Al-Fatihah, insya Allah de na dulu kecai-cai. Nah, itu Bapak Ibu. Jadi panjang kajiannya itu sekitar empat lima kali pertemuan kalau kajian di masjid. Ya, itu di Masjid Nurul Tijarah Sentral belum sempat kita kaji waktu bulan Ramadan karena hanya lima kali pertemuan. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, iyanae, ya, yasengnge aga senna, ya koloki runtu biasanya al-falah itu mesti harus makkareso pi. Tapi napuega napukessing-kessing amalata narekko sempajatta masolang, itu juga tidak ada apa-apanya. Makanya itu Bapak Ibu sekalian, ya, sebelum kata hayya 'alal falah, engka koro hayya 'alas shalah. Ya. Aga tujuanna ero hayya 'alas shalah? Aga tujuanna ero sempajangnge? Meloki paddupai werekkada ri olona, iyanaritu, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Aga bettuanna ero asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Hah? Saya bersaksi? Iya. Inilah yang disebut dengan kalimat, dua kalimat syahadat. Aga tujuanna ero dua kalimat syahadat? Meloki mappesabbi. Iya. Tujuannya ucapan dua kalimat syahadat, kita ingin bersyahadat. Ayo syahadat, Ibu. Syahadat kisa. Nah, karena syahadat seni itu hanya ucapan dua kalimat syahadat. Iya sengnge syahadat itu apa sabbi? Isabbiwi Puang Allah Ta'ala. Sekarang pertanyaannya, tega jolo, ya, yengngerangi atau siruntuki? Dengngerangi jolo nappa siruntu atau siruntuki jolo nappa dengngerang? Dengngerang jolo nappa siruntu. De nengka tita te kota, tapi usuruki mengngerangi, pekko carata mengngerangi. Iya. Jadi ko makkeda, apa ko massikkiri, kacara sikkiri. Allah, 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 Allah. Tennia sikkiri, senna sikkiri marengngerang. Itu hanya menyebut. Beda, Pak. Marengngerang sibawa mabberekkada itu hanya menyebut. Nekko loki marengngerang, mesti harus siruntupi jolo. Meloki sabbi, mesti harus disseppi. Sissa maki Puang Allah Ta'ala? Degaga to messu pole ri paremananna indo'na, Bapak Ibu sekalian, taddampeng maraja. Nulle malampe-lampe ga paccede yoni, patakkalaki, pacappura toni. Iya. Daripada tagattuki. Iya. Degaga to messu pole ri paremananna indo'na. Dalam keadaan tuo, Pak. Dalam keadaan tuo, narekko de'na pura mengaku jolona Puang Allah Ta'ala untuk sabbi Puang Allah Ta'ala. Alastu birabbikum? Qalu bala syahidna. Iya. Syahidna, syahadat, itu seakar kata. Bahwa loka sabbiki. Jaji sininna tu yang kemana ko medi hadere tu ri lino e, engka tu jancita di olona Puang Allah Ta'ala. De'na ripaddupa jancina to lisu mangolo ri alena, diabokori jancita. Aga jancita? Meloki sabbi Puang Allah Ta'ala di lino. Sekarang, disabbini ga Puang Allah Ta'ala? Disabbini, Bu? Laleng untuk sabbi Puang Allah Ta'ala mesti harus melalui jalur makrifat, pappejeppu, Pak. Nasaba de'na riulle sabbi narekko de'na riajeppui. Itu, Bapak Ibu sekalian. Makanya penyaksian Allah beda dengan penyaksian kita terhadap makhluk. Appesabbi lo ri Puang Allah Ta'ala sisale appesabbi lo ri anu ripancajinna. Yekko appesabbi lo ri anu ripancajinna, cukup hanya dengan melihat mata kasar. Mata kasar. Issenni makkeda iya sengnge to kota mappakku. Ah, engka warna pakku, engka mappakku. Iya sengnge botol mappakku, ya, air aku mappakku. Itu hanya disaksikan dengan mata kasar. Tapi penyaksian terhadap Allah itu berbeda. Walaupun mata tertutup, bahkan narekko meloki sabbi Puang Allah Ta'ala, tutu'i matatta. Ah, itu Bapak Ibu. Salah satu jalur metode untuk menyaksikan Allah dengan cara menutup mata kepala. Dengan cara apa, Bapak Ibu? Menggunakan penglihatan mata batin atau yang disebut dengan mata rasa. Ya. Dalam Al-Quran disebut dengan basirah. Kalau basir itu hanya penglihatan mata kasar. Tapi basirah itu penglihatan mata batin. Rasa. Iyaro narekko dirasai, de'na naparellu diakkutanang. Tapi disseng, saya sering kasih contoh, Bapak Ibu. Ibu, puraki mita golla to? Golla aga? Golla kessi siba golla aga? Puraki manre golla? Maga rasana? Puraki mita cenning? Magi pale na dissengi? Matata aga mita ro cenningnge? Itu yang disebut dengan rasa. Jikko dirasani ammekkoni, disseni tu, pak nak makkutana mupi berarti de'pa tu dissengi. Itu yang disebut dengan, nah, sekarang pertanyaannya, bagaimana caranya menyaksikan Allah melalui penglihatan mata rasa? Jadi siaga ni, we? Ya. Saya pakai jalur pendek saja. Pak, ko iya lo dibahas lettuki subuh ko de nacappu. Saya sering contohkan, ago figo ye. Makkaka te kota. Agaku makai. Jari aga. Alena galo. Tanya, iga pale lo? Hati. Sebi ati de nulle marakka, jari akkai. Hakikinna gau'na iye jari, sitenganna gau'na atie. Tapi na karena ati de nulle marakka, mapparente jari akkai. Marakkani jarikku. Sitenganna gau'na atikku. Nah, sementara iye ati de nulle massuro, makkelo, berkehendak, punya kekuatan, kekuasaan tanpa ada ruh. Aga yaseng ruh? Yang biasa disebut dengan nyawa, engka to makkeda nafas, dalam nafas itu ada hayat, hidup. Ini Bapak Ibu. Jadi tanda bahwa hati ini mampu berkehendak karena ada ruh yang ada pada diri saya. Maka hakikat perbuatan hati ini sesungguhnya dia tidak bisa berbuat tanpa ada ruh. Maka hakikat perbuatan hati ini hilang, yang berbuat sesungguhnya adalah ruh. Ruh ya. Sekarang kalau dia hanya sekedar ruh, kalau dia hanya sekedar ruh, dia mampu berbuat atau tidak? Tidak, Pak. De nullei. Mesti harus sicampurupi antara tubuh kassara sibawa ruh. Yakko sicampuruni tubuh kassara sibawa ruh, aga nasenna? Insan atau rupa tau yang kebetulan namanya Saharuddin. Jadi gau'na iye denre ruhe sitengenna gau'na Saharuddin. Tapi siapa itu insan yang bernama Saharuddin? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Al-insanu sirri wa ana sirruhu." Na iyaro rupa tauwe rahasiaku, iya'na rahasiana. Tajallina Puang Allah Ta'ala, aga daseng tajalli? Iya tajalli jara toleng kelinga. Kalau dalam manifestasi pantulan, biasa ki macam itu, ilalenna ro caming ini ga? Idi mato, tapi tega aslina. Saliwenna caming itu, ilalenna caming itu setajalli. Saliwenna caming itu aslinya ada di sini gaib, de gaga di kita, tapi wujud nyatanya engkai mancaji rupa tau ritella insan yang bernama Saharuddin. Maka perbuatan tangan ini sesungguhnya siapa yang berbuat? Ini. Mannesse gauna ri jarinna ritellae insan yang bernama Saharuddin. Inilah yang disebut dengan huwa zahiru. Alena to, alena mato mannessa, wal batinu. Alena mato mallinrung. Mannessa ri allinrungenna, nennia mallinrung ri annassengenna. Maka gauna iye atae de'na dipassara gauna Puang Allah Ta'ala. Makanya de' deniki mangaku-ngaku, Bu. Ya, ya, pole tegai. Itulah sebabnya mengapa Allah tidak suka orang yang sombong. Angku, saya, saya. Kenapa Allah tidak suka orang yang sombong, orang yang puji-puji ale? Iya kan? Ini, weh, luar biasa tanda meraja. Terutama tu Ramalang, weh, depa nagenna kulosso, engkana posting di post, di beranda itu alhamdulillah sudah tamat tiga kali. Mana engka di post di Facebook, sudah tamat tiga kali, mebburangi bola setangnge, natamaki ko tu. Tama itu mebburangi. Mebburangi bola. Sekalina naparessa Facebook ya, luar biasa, mantap, menre ellona, cappu apalana tellu, tellu ke tellu temu. Habis, Pak. Siladeni makkamaja 50 juta menre Mekka. Nappi pura mattawafu, selfie si jolona kabbe. Alhamdulillah selesai tawaf. Diposting si di Facebook e. Tama si belli si e. Magai buka Facebookmu. Itu siagani like. Wah, siagani komengi. Mantap, luar biasa. Menre sialona, cappu dui. Matakko to di silada pura mattawa. Ini Bapak Ibu. Jadi kalau mau panen, tanamlah kebaikan di dunia ketidakterkenalan. Itu. Siapa yang menanam kebaikan di bumi ketidakterkenalan, insya Allah pasti dia akan panen. Tapi siapa yang menanam kebaikan di dunia keterkenalan, pasti tidak akan mungkin panen, Bapak Ibu. Magi cappu manenni, pura nanyameng-nyamengi, menre ellonna. Itu, Bapak Ibu. Iya. Jadi apa yang bisa kita sombongkan, Pak? Kita ini hanya digunakan Allah untuk membantu orang lain. Kita ini hanya digunakan Allah sebagai pipa untuk mengalirkan air-airnya di dalam pipa itu. Nggak ada yang bisa kita sombongkan, Bapak Ibu. Iya. Inilah yang disebut dengan seorang hamba yang tenggelam pada sifat-sifat Allah. Dan inilah disebut dengan penyaksian hakikat. Dan itu pulalah yang disebut dengan kembalinya seorang hamba terhadap Tuhannya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itulah kematian hakikat, Bapak Ibu. Iya. Di saat seperti ini, mohon maaf, insya Allah ketika Bapak Ibu mampu, iya, sampai ke wilayah ini, tidak akan pernah mendapatkan namanya kekecewaan. Deneng. Iya. Kenapa? Karena tujuan kita memang Dia, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tujuan kita hanya Dia, Allah. Sebab narekko engka tujuatta sangadinna Puang Allah Ta'ala itu siap-siap kecewa, Pak. Saya kasih contoh, sering saya contohkan. Dioliki macceramah, mabela-bela. Pura toni bosi majatona lalengngi. Tujuanna loi runtu isa ampello, tanya to ampello, na ampello na dia apa mesti na mijala. Iya. Wah, mabela-bela. Nako witero denre wengkelingi sadda-saddana ro, wah. To sugi wengkelinga ro. Iya. Minimal siko matu lise'na lisu. Lokkani ro. Pura maccarama lisu. De'pa nalettu bulana naleggani. Saya lihat ini di postingan grup, saya mohon maaf itu, ya, saya bilang, "Weh, manrasa ni dada ko mappak betena maccarama." Pantas boleh mega mappasiliang alena. Ya. Engka istilahna nasaba tanre manarana koro. Ai. De' mana lettu bolana nabukkang. Wai, masa kasi, koro bana lah, kabelana mana malallo tobo, di tengah bani tobo, jatuh malallo, mabela tobo. Pak, iya memang terus tujuanmu. Coba, jangan itu menjadi tujuan. Apa tujuannya? Terima kasih, alhamdulillah, terima kasih. Takko nassabari alena nengka lalekku kasi untuk patassanre paddissengeng iya engka nawerengnge nataro Puang Allah Ta'ala cedde ko iya, nassabari nakkeguna lao ri padakku rupa tau. Alhamdulillah, terima kasih. Tujuannya hanya Allah. Engka pale, ya alhamdulillah. Ya ko de gaga. Tanya matero tujuakku. Makanya Bapak Ibu, narekko engka to massompa na appala mupa nalellu, suruga mupa nalellu, ai depa nasokku itu appejeppunna lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka mupa to makkasiang, appala mupa nasappa nalellung, suruga mupa nalellung, berarti depa nasokku appejeppunna lao ri Puang Allah Ta'ala. Mako cemmalangi Puang Allah Ta'ala. Selama ini, Pak, narekko melo doaki aga de lao. Eh, Puang, tawerenga daleta, tawerenga kesehatan, tawerenga paddisseng, tawerenga taddampenganga, Puang. Iya, kan iyaro simata de lao to? Sebetulnya yang kita minta itu jangkanya tidak panjang, bahkan tidak akan abadi, Bapak Ibu. Iya. Kenapa bukan yang kita minta si pemilik pengampun itu? Kenapa yang bukan kita minta si pemilik harta itu? Saya teringat, Pak, sering saya contohkan. Yang hidup, lahir, ya, iyaro itu sekitar era-era 90-an, itu masih awal-awalnya TVRI. Engka tu waktu tau ya SMP ya. Engka tu biasa film judulna Mahabharata. Jadi, dengar biro, wah, ya, napuji ladde te. Itu di Mahabharata, ada dua kelompok yang berperang di situ, namanya kelompok yang pertama kelompoknya Pandawa. Yang dilawan itu Kurawa. Sama-sama gurunya. Siapa gurunya? Krishna. Krishna toh gurunna. Tapi ketika Kurawa datang ke Krishna, apa yang diminta? Senjata dengan tentara. Diareng. Tapi di saat, pada giliran lain, Pandawa datang ke Krishna, apa yang kamu minta? Tidak ada yang saya minta, hanya engkau yang aku minta. Idi bawang Krishna nello. Hanya engkau yang saya minta. Akhirnya, ketika terjadi peristiwa perang Baratayuda, yang kalah pada saat itu siapa? Kurawa tuh. Padahal senjata na tentara alena runtu. Tapi menangi Pandawa nasaba magai. Pas loi mattembak, menyerang itu pasukanna Kurawa, engka Krishna tudang jolo di karetana Pandawa. Iga berani? Iga berani tembak ero? Nalena punya senjata. Kitombolna kuro. Sekarang ini, Bapak Ibu sekalian, selama ini selalu kita kalah dengan perang Baratayuda dalam diri kita. Kenapa? Karena yang selalu kita minta itu hanya ecek-eceknya. Hanya rezekinya, hanya pengampunnya. Kenapa bukan Allah yang kita minta? Cukup Engkau ya Allah, ikuna bawang. Inilah makna kalimat hasbiyallah, hasbiyallah. Cukup Engkau ya Allah. Ya, ko alena na diappunnangi, de na gaga. Aganna pi. Engka manenni koro, engkani addampenna, engkani, Pak. Ini Bapak Ibu sekalian. Ya. Jadi saya kembali, itu intinya ya, intinya sebetulnya ketika seseorang sudah bermakrifat kepada Allah. Tapi jalannya itu yang biasanya berat. Kenapa? Karena tidak akan mungkin seseorang bermakrifat, mengenal Allah tanpa mengenal dirinya sendiri. Inilah inti daripada kalimat "Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah". Kenapa? Seseorang tidak akan mungkin mengenal jati dirinya tanpa mengenal asal mula kejadiannya. Siapa diri kita sesungguhnya? Dari mana kita berasal dan siapa ciptaan awal Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kita sudah bahas. Nah, di sini saya lihat mega jamaahku, ada beberapa jamaah saya. Ya, kita sering bahas itu, siapa sesungguhnya Allah itu yang dulunya pada saat dia sendiri Ahad, kemudian mentajallikan dirinya melalui rohnya disebut dengan Ahmad. Maka Ahad di tengahnya ada mim, disebutlah Ahmad. Siapa itu Ahmad? Ruhullah. Ruhullah itu muncul dari situ ciptaan pertama yang disebut dengan Nurun Muhammad, tajanna Muhammad. Pole ko maneng kiro idi, Bapak Ibu. Nah, itu Bapak Ibu yang dimuliakan. Hanya karena Bapak Ibu, mohon maaf, selama ini kita susah memahami itu. Kenapa? Karena hanya yang dilihat mata kasar yang kita percaya. Ya bani ta mata kasar dipercaya. Aga contohna? Sering saya contohkan. Ketika saya tanya, tanaiki, aga iye wakkatenningnge? Warna, iye, jas. Warna ini baju. Warna putih, putih abu-abu, Bu. Ya, sarung. Ah, kan iyaro bani tepperi to? Pak, iyaro bani tepperi, saba iyaro ditepperi, iyaro naita kita mata kasara. Iya toh? Tapi sebetulnya, apakah di saat wettutta mita songko, jas, sibawa waju nennia lipa, hakikinna tannia ga kaing dita? Kaing maneng mo to? Cuma kain dalam berbentuk songko, kain dalam berbentuk jas, kain dalam berbentuk baju atau sarung. Ceddi mi dita, tapi iya, hakikinna kan. Apakah di wettu mitata kaing, iya engka rita sitengenna hanya wennami? Wennang maneng mo to? Apakah ri wettu ta mita wennang, sitengenna iya engka dita hanya kapas? Jadi, apa mi setengenna dita secara kasat mata, tapi mannessai mabbalo-balo iyaro ape e melalui waju dan lain-lain. Ahad itu adalah kapas, tapi wahid yang banyak itu adalah, ya, baju. Maka waju, songko, kemudian lipa sibawa jas, niga iyaro? Alena mato afe to. Itu Bapak Ibu. Makanya itu kan fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Pega-pega ko monro mangolo, ko tu monro mita rupanna Puang Allah Ta'ala. Siapa wajah Allah? Semuanya ini. Napattajalli alena. Hanya yang bisa melihat itu penglihatan mata batin. Utatengenni tu seddi tau narekko mitai gelas, de nita kaca. Utani tu. Nasaba de dulle mita gelas di lalenna kacae, de dulle mita kaca di lalenna gelas e, ureppai. Yeko reppai aga mani monro? Kaca mani. Aga bettuanna ero? Hancurkan segala sifat-sifat yang ada pada diri kita, bahwa saya yang hidup, saya yang melihat, saya yang mendengar. Betulkah itu, Ibu? Idi tengnga moga marengkalinga? Idi tengnga moga makkita? Idi tengnga moga mabbicara? Tengnga mua? Ko makkedaki tongeng, saya tanya. Magi pale narekko mate tauwe, kamupi denre dacculinna, kamupi timunna, kamupi matanna, na de nulle mabbicara. Tidak ada rohnya. Siapa yang punya roh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lisu mati de punnana. Berarti tennia idi. Aga tiwiki makkita? Roh. Aga tiki marengkalinga? Roh. Aga tiki mabbicara? Roh. Siapa punya roh itu? Berarti tennia idi makkita marengkalinga. Iya kan? Betul ndak? Kan di dalam Al-Quran, tidaklah kalian melempar di saat kalian melempar, melainkan yang melempar itu adalah Allah. Contoh terakhir, Bapak Ibu, supaya lebih jelas. Engkaga kira-kira to melli ballo? Ya, ballo. Ballo di tokoe, tuo. Degaga di, mate maneng. Maga pa na tuo? Dicambuk, disambung di listrik itu. Jaji ero dalam ballong, de na di matempo atau matempo, ya tu. Iya malua tania. Tega ko lo mala ni, ko lo malua. Labo mi ku iko cahayana. Ini Bapak Ibu, hanya PLN memproduksi ruh yang bernama energi listrik, dimasukkan ke dalam tubuh yang bernama balon, tanda bahwa balon itu hidup, ada cahayanya. Makanya, dipahami, Bu, Pak? Dijeppu ni, ko dipahami ammakkoni, dipajatoni. Man arafallahu kalla lisanahu. Nigi-nigi to mappejeppu lo ri puanna, taggoncini lilana. Keluh lidahnya. Temonro masiji raya, oh, kurang cedde. Oh, poleni ro. Iya ko poleni masiji raya, ko dissani lo muhu makkutana. Dena na dissani. Makko to iya na ko dissani ammakkoni. Itu Bapak Ibu. Iya. Jadi saya kembali, balon itu tidak bisa mengaku bahwa saya menyala. Pole tegi nyawana, pole ko PLN. Ebara iyaro PLN Puang Allah Ta'ala. Pessu iro, nafakhtu fihi min ruhi. Itu yang biasa kita kenal dengan Ahmad Ruhullah. Roh itulah yang dimasukkan ke dalam jasad manusia. Roh itulah, energi listrik itulah yang dimasukkan ke dalam balon sehingga manusia hidup, sehingga balon itu menyala. Tanda dia hidup ada cahayanya. Manusia tanda hidup, dia bisa bergerak, dia bisa mengangkat tangan, dia bisa berbicara, mendengar. Siapa yang hidup? Ko mapake tu, Ustaz? Puang Allah Ta'ala toki tu le. Tennia, idi kaki koi, alena ki koi mallinrungnge. Hanya dena dipasserang antara iyewe sibawa iye. Nasaba hakikinna gau'na iye, engka ko di gau'na, jarinna ditellai Saharuddin. Maka jangan mengaku-ngaku. Inilah yang disebut dengan kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Lenyap, lenyap, lenyap semuanya. Yang hakiki abadi hanya Dia, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare napabbarakka Puang Allah Ta'ala ri tomaneng, terutama alena to mabbicaraewe, narekko engka mupa penasaran, ya, ikuti saja pengajian kami itu di beberapa masjid. Di Masjid Tua Al Mujahidin biasanya itu setiap malam pertama Kamis. Kemudian di Miftahul Khair Botto itu setiap subuh pertama dan ketiga. Ada juga di BTN di Jalan Biru sana itu Sabtu kedua dan keempat. Kalau saya ndak tahu kalau di Masjid Nurul Islam, karena sebelum Ramadan itu rutin setiap subuh Ahad Nurul Islam Jalan Biru. Kalau dilanjutkan berarti ya mungkin setiap Ahad subuh di sana. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, semoga mabarakka lao ri kemana, terutama alena to mabbicaraewe, sitengah-tengahna, degaga iya upunnai, Puang Allah Ta'ala maneng. Hanya Puang Allah Ta'ala, ya, Dia berkenan untuk menitip itu kepada diri saya dan berkenan untuk menguatkan saya untuk menyampaikan kepada Bapak Ibu sekalian, ya, sehingga bisa tersampaikan ke telinga Bapak Ibu sekalian, dan semoga ini semuanya bermanfaat buat kita semua. Ya, mari kita tutup dengan sama-sama mengikhlaskan hati kita. Kita kembali mengirimkan surah Al-Fatihah kepada alena tomatoa malebbita almarhumah Ibu Hajah Asia binti Haji Fannu. Mamuare nassabari surah Al-Fatihah engka rikiringeng, insyaallah engkai riaddampengeng dosa-dosa nennia atassalanna narekko engka, tapi mudah-mudahan de to gaga. Nennia rialomong-lomong onrong-onrong ri lalenna kuburu'na, enrengnge naturu pammasena Puang Allah Ta'ala. Ala hazihi niyati wa ala kulli niyatin salihah ila hadratil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi Hajah Asia binti Haji Fannu syai'un lillahi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Demikian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.